Ӟуч ёросын вань аслаз кыӵе ке но аспӧртэмлыкез. Татын удмурт калыкез быгатоно люканы, но мон шуысал, что котькуд гуртын вань сыӵе удмуртлыкез яратӥсь адямиос. Соос бордын возиське сыӵе удмурт уж. Котькуд гуртын быгатысал, тани Гавриловкаын Фаина Ивановна Перевозчикова, Алёна Матевосян, Гавриловкаын Алевтина Александровна Ившина, со туж сюлмыз висьыса, тыршыса, Куарсаысь Алевтина Александровна Ившина, туж мылысь-кыдысь, лулысь-сюлмысь тырше ужаны удмуртлыкез ӝутыны понна Куарсаын. И мынам шумпотыса вераме потэ, Алевтина Александровна кык пол тани уже, а может, куинь пол, котькуд ар тырше удмурт диктантэ пыриськыны. И гожтэ со удмурт диктантэз, бадӟым удмурт диктант гожъян дыръя. И лэзе, тани солэн 100 возможной баллъёсысь 80, ой, 92 но, по-моему, вал уже, сыӵе бадӟымесь баллъёс со басьтэ. Туала, туэзэ уг тодӥськы на. Но Киваран, тани бадӟым Киваран, Надя Биянова, озьы котькуд гуртэз кут вань адямиос, кин быгато юрттыны. Но азьланяз ужъёсмы бадӟымесь, малпанъёсмы. Тани ныл куран обрядмы вань, ныл учкон, да? Но азьланяз сыӵе малпанмы вань Зоя Семёновна Меньшиковаен, кудӥз ужа районын ведущий методист луыса, сыӵе зэмос удмурт сюан возьматыны. Пӧрмоз-а, уз-а со малпанмы, али уг тодӥськы но, вань сыӵе малпанмы. И ёросамы тани удмурт бадӟымесь мероприятиос ортчо, и соос традиционной луо ини, туж шумпотыса лыкто ми доры кукуе быдэс район Выль арез. Удмурт Выль ар ортчытӥськом. Туж шулдыр ортче. 300-лэсь трос калык люкаське та клубамы, инты но уг тырмы. Чеберинка ортчытӥськом, тоже со традиционной ини милям луо. И озьы ик туж мылысь-кыдысь, лулысь-сюлмысь табань сиён ортчытӥськом быдэс районэн. Озьы ик люкаськиськом, и котькуд сыӵе люкаськонамы, шулдыръяськонамы, мероприятиосамы лыкто милям районысь кивалтӥсьёсмы. Соос тыршо милемлы юрттыны, мар ке курыса, мар ке но вазиськиськод ке, котьку но тыршо, валало милемыз. Табань сиён со котькуд муниципальной поселение лыктэ делегат, делегатъёс лыкто отысь и асьсэлэсь табаньёссэс ваё. Кыӵе гинэ но табань уг пыжо: чорыген, губиен, сугонэн, ну, вераса но уд быдты. И сыӵе конкурс со луэ. Котькуд муниципал кылдытэтлэн ӝӧкъёсыз асьсэлэн луо, и отын соос верало, кызьыгес со табаньзэс пыжизы, кызьыгес ческытгес луоз, и собере уже кутске шулдыръяськон. Ку со луэ сэре? Со ми ортчытӥськом апреле, марте или апреле. Кызьыгес луэ милям умойгес сыӵе толэзьёсы. Но табань сиён ведь ӵӧжыен но тани сиё, скалъёс мед кунян ваемын луозы ини, вот сыӵе тулыс ортчытӥськом сыӵе табань сиёнэз.